Marco lo puse allá, Eso. pero ahora lo voy a poner. Eso Bueno, hizo. hoy no. Ya aquí comprendiste. estamos. Esa es la realidad de Panamá. En Panamá tenemos este clima Ya. 8 meses del año. O sea que a la gente que le gusta el aire libre, tiene que vivir con eso, ¿sí o no? Eso. Bueno, y para explicarle un poco en lo que consiste la actividad, así un modo para acá, chifiando el humo, lo que queremos hacer es utilizar las fogatas como un vehículo para comunicarnos, para pasar tiempo juntos, toda la gente que gusta el aire libre, pero sobre todo para atraer otra gente que no le gusta tanto el aire libre o que le tiene miedo, para que se acerquen a él. ¿Por qué? Porque el fuego tiene una capacidad muy íntima, muy visceral. Hay algo en el fuego. Dale. Hay algo en el fuego que por alguna razón nos fascina, pero a un nivel mucho más profundo del que nosotros mismos podemos entender. Yo no sé si están de acuerdo, por lo menos. Yo estoy de acuerdo. ¿Les Yo encanta el soy fuego? maníaca. Ah, Karen. Estoy de acuerdo, es Sí, verdad. no, solamente ver el fuego. Puede ser, como dice Beatriz, la energía que hay ahí. Hay gente que se maravilla solamente viendo las olas del mar. Pasa lo mismo con el fuego, pasa lo mismo con la lluvia, a veces. Las cataratas también. Pero bueno, la idea es que cuando hagamos reuniones y convivios y cosas, preferible hacerlo a la orilla de un río, de una cascada, alrededor de un fuego, que simplemente hacerlo allá en la ciudad donde vivimos todos, estamos en esa jungla de concreto que a veces nos absorbe. Entonces, esa es la idea. La idea también es que todos los que están aquí y mucha gente más puedan replicarlo y hacer sus fogatas en otros sitios. Esta idea no es que tiene derecho de autor, de hecho tampoco podemos decir que nosotros inventamos ni el fuego, ni las fogatas, ni los programas de fogatas tampoco, porque en otros países se hacen. Por ejemplo, en Canadá y Estados Unidos se llaman Campfire Programs, y lo que hacen es utilizar el fuego para comunicar ideas. Y cada vez que se viene a una reunión de estas se trata un tópico diferente. Por ejemplo, hoy queríamos tratar el fuego, y contando con que iba a haber suficiente leña seca aquí, hacer que nosotros pudiéramos armar nuestras propias fogatitas pequeñas, y nosotros les íbamos a enseñar cómo. Estamos teniendo problema con la primera. Ahí va. Va a tener un problema serio. De la tierra, las raíces del amor, donde estaban, quedarán. Entre no me olvides, me dejé nuestros abriles olvidados en el fondo del placar del cuarto de Venga, muy bien. tiempos dorados, un pasado mejor. Ahora sí parece fogata. Y aunque a veces me equivoco y te digo poco a poco, no me mientas, no me digas la verdad, no te quedes callado, no levantes la voz y me pidas perdón. Aunque a veces te confieso que también he sido un perro compañero, un perro ideal que aprendió a ladrar y a volver al hogar para poder comer. Flaca, no me claves tus puñales por la espalda tan profundo, no me duele, no me hace mal. Dejo